Opo, opo. Andito nga po, kasama ko nga po yung aso. Tayo ko pong katabi yun eh. Ah, sige po, sige po. I-verify niyo po. Opo, andito po. Bali, kakain lang din po ng aso namin. Kailangan po patawalin, i-verify niyo po. Tawal daw po, tawal daw. Tawal daw aso. Wait lang po ha. Ilang beses po ba? 5 beses po. Tawal daw po. Ano yun po? Ito na po, ito na po. Isa pa po. Opo, may pusa din po kami. Opo. Hindi, sasali ko po yung pusa namin. Isunod. Sige po. Gusto niyo po makinig yung pusa. I-verify din yung pusa. I-verify din yung pusa. Sige po. Wait lang mo ha. I-verify din yung pusa na din. Meow. Hello po, kinig. Hello pa. Hello pa. Ay, hindi daw nakinig doy. Meow.